ṣe bàbá ọba ní ṣe Láyíwọlá ọmọ Bírónkẹ́ bàbá ọba ní ṣe. Bàbá ọba ní ṣe bàbá ọba ní ṣe Láyíwọlá ọmọ Bírónkẹ́ bàbá ọba ní ṣe. Ikú o, àrùn o, òfò o, àkóbálẹ̀ o, àkóbá òde, àdábálẹ̀ o, àdábá òde ni. Pákó kí ọkùnrin ogun àgàràndí èèyàn ti dúró tààrà létàrókò ikú o. Ikú foríjì bàbá mi ni òkè kòrò ké pàrà. Ikú tí jágbe mọ́ ni ó tó pa ni. Àrámọ̀kà tí dún tójò tẹ̀rùn. Ọmọ Ìjẹ́lẹ̀ o, Láyíwọlá Àtàndá ọmọ Bírónkẹ́ o. Ọmọ Ìjẹ́lẹ̀, ọmọ Ìjẹ́ òde, ọmọ Ìjẹ́ tí rajà ti béèrè ni. Adéyẹmí Àtàndá ògún àjọbọ tí gbogbo ọmọ Ọ̀yọ́ gbé sìn. Láyíwọlá forí mi bùn mi Àtàndá o. Wèrèpè oníbìkan agbámú gbogbo ara níbi jó ni. Àmì Àtàndá o. Olójú mọ́wọ́ mi ọmọ Bírónkẹ́ ọ̀kan sọmi Láyíwọlá mo lójúre ọ̀sẹ̀ wo ni ọ̀kan sọmi ìkejì ń ṣẹ̀jẹ̀ ọmọ arówó ìyábùnà ọmọ àríbi bàbá gbé mọ́ra Láyíwọlá Àtàndá mo rí lọ́wọ́ àwọn bàbá rẹ̀ Láyíwọlá o ẹni bá Bádéyẹmí bínú arakú ní yólúwa rẹ̀ èèyàn tó bá Àtàndá dìtẹ̀ tọ́hún rìn ní bèbí àrùn Láyíwọlá Àtàndá pálé pátá pagegele pápadò ẹni Adéyẹmí Aláàfin bá pàgbé ní kúkú jẹ́ Láyíwọlá o Àtàndá mo rí bàbá rẹ ọ̀tá bá ń tàbí fọwọ́ aláṣejù wútálẹ̀ ikú o àrùn o wọ́n ń bọ́ yá ajá lásán Ṣàngó lónìí sẹ́rẹ́ Láyíwọlá Àtàndá Adéyẹmí ọmọ alówólódù ikú o àrùn o àkóbálẹ̀ o àdábá òde ẹni tere èjì tere Láyíwọlá o àádọ́ta ọdún wá pé gbáko tó wá goróyè bàbá tó bí ọlọ́mọ Àtàndá ọmọ Olúkú ewu ọmọ oníkòkó àwọ̀ wọ́tán aṣọre márùtìkà ọmọ Bírónkẹ́ abinú gbòòrò bí ojú ọ̀run sẹ́gẹ̀gẹ̀ gba Láyíwọlá títí dùn yí ọlọ́run ọba oníjọ́ tẹ Láyíwọlá o Àtàndá dákun gbéra ńlẹ̀ odidi àádọ́ta ọdún pé. Òrìṣà tí ń gbénú ilé dẹrù bára rẹ̀ kò rẹ́ni bájà
somi ọ̀kan ṣẹ̀jẹ̀ àtàndá alájí fìbọn ròyìn àjò ẹ má pàtàndá lókejì òrìṣà mọ́ o adéyẹmí gangan ló sà kíní jẹ́gún níwájú ọba adéyẹmí kíní jòsà níwájú ọba lámìdí bí yóò wòdò ariwo ẹṣin bí yóò wòdò ariwo ẹṣin àgbàrá òjò tí bánijà ti gòdè bàbá ẹni lọ́wọ́ ẹni àbàjá wọ́pọ̀ ẹni rẹ̀ ní kan alábàjá kárẹ̀lẹ́ ọ̀yọ́ dúdú nìlọ dùndún láláàfin ọ̀yọ́ kúkú jó gbàngbọ́gbì kọ̀mọ̀ bí òwú ọkùnrin kò là bí iná jò láàrò bàbá ọba ní í ṣe àdábá ilé o àdábá òde òrìṣà tí ń gbénu lédèrú bàrà rẹ̀ ẹgbọ́ta lọ́lọ́mú gbàtàndà lálejò náà ẹgbẹ́ wọn ó gbẹ́nu dákẹ́ bẹ́ẹ̀ fi lé pọ́ntí bẹ́ẹ̀ bọ̀ dẹ̀dẹ̀ roka bẹ́ẹ̀ wá fi gbogbo àgbàdà dìran àtàndá ikú bàbá yèyé ò ní jẹ kọ́rọ́bọ́tọ́ bí ọ̀ká bàbá aláwọ̀ yín Lámídì àtàndá lọ́mọ bìròǹkẹ́ àtàndá rárá ó ra alágbàro dànù kápá ó ní bí wọ́n bá ò sí mọ́ alágbàro ní ìdáwọ́ ọ̀sẹ̀ dúró adéyẹmí rárá ó relẹ́gbò lẹ́sẹ̀ ó ní kẹ́sì sí kó máa róúnjẹ ni òrìṣà ní ẹsẹ̀ ẹ má ṣàdéyẹmí òrìṣà gbowó òrìṣà gbòbí aláàfin àsìkò dìde orí lọ́wọ́ ẹni àtàndá ikú bàbá yèyé